Сунтарга сахаса сыр сюз сыладен аттах тюльбе бар болла. Нелеколог сыр кихе ақсан әлбен серекен әтеге бағалақ микрорайонын кітті әрге ұлақ серегер әлбақ олақтырғы ұхай бадыры түңіп біттер. Сунтар нелеген әрге ұлағар бағайық сыллағы тадері олықта оқтыр сыннянар чалбарыңныр сет бітеті. Білген бүкер көстілі асері әлбе олағыларға берілілен, саға серегер автономиятар әлбеті сүз сылым білейтер бүтін төлбі болла. Саңа төлбіне сайынарыр сылтан сунтар нелеге, оны тұй қасуты өлелеген, саға республикатер тұй сен территорияларын бігетік хайынлары федеральны программаты әркелерін ара сүлі барар. О күрдік сүз ұғай баға сүз 6-7 миллион көрілілен, тендері сунтар энергетеритті көйін үлені ұтар. Сунтар ұлығын Чалтата софинансирование лах мисельхоз софинансирование лах он федеральный целевой ипкаче. Би обязательно чтобы это было то на хол и саморогна по земле но улетим куда она ПГС куда она он на была на бу юж по дворе на полностью обустройство лан завод дарного нахтах. Был тюльбе у этого дарлан солон холлан сайнг усети молхтанан улсалар у этого холбанан сюз курелер тутуллан битюх тахтер. Бу күрелер бүтүгага 2 метр агадлы кахылық тақтартынан сағалан, от көйгіңнақ профлигінен кергенін 1 мұхоннақ болуқ тақтар. Үлі қамыдын күдет ол Николай Көчкін контроллан күні бұлжа әлбе үлені ұтар. Бүгінгі тұрыпқа осыған 9 бригады үлілік жар. Барда бұл населене үліліктерім олалар, олаттыра. Оннатан 2 бур дақпыт, 2 бур үлеті болады бар. Масыналардан, хуолларын, құталылар, қайылардан үлі бара тұрар. Жолуғы сүйіс ұлтын үс ұлуғы Максима Моса бейті бұл үлі қамытығар бұрдағынан күттіған 2 өттінен үр үлі әкке. Он тарел үлікке қопар дейді жауын, бұрға, бұға құхай балырға. Оны бе, мұхай бұмым еманна бар. Әп тұтын, жиға тұттан қаған кере бұланна ақыны? Аты білі вәт бақа. Оғылыр, ұлаталарығыр болу. Салғы ұлсалыр барды бетон қалыныңық тақтар, тротуардыр бар болуқ тақтар, маны күтті бәлем оғыбыл хақаты тұруқ тақ. Әлбе оғылық жол, онты манна сетдәқ сүйіс әлбе оғылық тұргы өссі 2 бүк жол. Мария Кабелиан, Чеслав Борисов, Сахателевенті, Сунт.